Halo semuanya, welcome to Made for Tech ID sama gue Wilhans. Dan hari ini kita akan nge-review sebuah keyboard lagi dari Ako yang namanya Ako 3068B World Tour Tokyo Edition. Ya, namanya cukup panjang sih. Dan menurut gue ini adalah sebuah pre-built keyboard budget yang terbaik buat saat ini. Soalnya harganya tuh nggak sampai sejuta, tapi value yang ditawarin itu udah lebih dari harganya. Dan buat kalian yang belum tahu brand Ako, jadi Ako itu adalah sebuah brand yang emang spesialis di bidang perkeyboardan. Karena dia juga ngeluarin keycapnya sendiri, switchnya sendiri, bahkan sampai keyboard utuhnya juga ada. Dan yang menariknya lagi itu, Ako biasanya ngeluarin desain tuh lucu-lucu dan juga unik-unik. So, langsung aja kita bahas ke keyboardnya. Pertama kita lihat ke boxnya dulu, seperti namanya World Tour Tokyo. Jadi desain dari boxnya juga bertemakan Jepangan gitu, dengan gambar Gunung Fuji dan juga bunga sakura. Dan untuk warnanya di sini tuh pink semuanya di seluruh boxnya, dan juga di sini ada tulisannya Hot Swap. Oke, buat layoutnya si keyboard ini tuh yang 65%. Dan hal pertama yang paling mencolok adalah desainnya, dimana temanya itu warna pink gitu buat base-nya. Dan di sini juga banyak detail-detail kecil kayak ada gambar Gunung Fuji di bagian spacebar, terus juga ada huruf-huruf Jepang di setiap key-nya. Buat layout sih, ini adalah jenis layout yang paling gue suka. Alasannya sih karena pastinya compact, jadi nggak makan tempat di meja, dan kita masih dapat arrow key, jadi secara fungsional juga menurut gua ini nggak ada masalah. Cuma mungkin buat kalian yang nggak terbiasa, ya perlu sedikit adaptasi, soalnya di keyboard ini tuh udah nggak ada F key ya. Lanjut ke build quality-nya, bahan dasar case-nya sih ini dari plastik, tapi ini tuh cukup tebal dan solid. Buat pemakaian sehari-hari menurut gua ini udah aman pastinya, dan finishing dari cat pink-nya juga rapih, smooth. Terus di bagian belakangnya di sini ada stiker tulisan Ako, dan juga dia punya 4 buah rubber feet. Jadi kalau kalian pakai di meja atau di atas deskmat, ini lebih aman, nggak lari-lari. Terus untuk angle keyboardnya, di sini juga udah ergonomik, jadi di bagian belakangnya itu lebih tinggi. Tapi kalau misalnya kalian ngerasa kurang tinggi, ada height adjustment di sini. Dengan 2 tingkat ketinggian, jadi tinggal disesuaikan aja sama nyamannya kalian. Buat koneksinya sendiri, di keyboard ini tuh ada 3 ya. Ya tentunya yang pertama kalian bisa pakai kabel yang udah disediain di paket penjualannya, yang udah Type-C dan juga punya warna senada dengan keyboardnya. Selain itu, kabel ini juga bisa dipakai buat ngecas keyboard ini, soalnya selain wired, keyboard ini juga bisa pakai koneksi Bluetooth dan juga dongle wireless 2,4 GHz. Tapi sayangnya di sini tuh belum ada tempat buat penyimpanan dongle-nya. Di bagian belakangnya juga nggak ada sih di sini. Lanjut kita bahas ke keycapnya. Jadi keycap yang dipakai di sini tuh tipenya yang PBT double shot dengan profile ASA. Jadi ASA profile tuh ciri khasnya Ako, yang punya desain mirip kayak OEM profile tapi dia lebih tinggi sedikit. Yang menurut gua ini buat dipakai ketik sih masih enak-enak aja ya. Terus untuk keycapnya sendiri kualitasnya juga bagus ya. Ini cukup tebal dan build quality-nya juga rapih, nggak ada yang bengkok-bengkok. Dan untuk tulisannya juga sharp dan untuk legend-nya juga rapih. Selain itu di dalam paket penjualnya kita juga dikasih extra novelties keycap, yang pastinya ini ciri khas keyboard dari Ako. Dan gambarnya juga lucu-lucu, kayak ada gambar kucing, gambar husky, dan lain-lain. Jadi kalau kalian bosen ya bisa diganti-ganti aja. Tapi perlu diingat juga, karena ini tuh keycapnya tipe yang PBT double shot, jadi pastinya lampu RGB tuh nggak bakal tembus ke permukaan. Jadi untuk light RGB cuma bisa kelihatan dari gap-gap di sela-sela keycapnya aja, tapi nggak masalah sih, karena gue sendiri juga jarang pakai RGB di setup gue. Dan ngomongin soal RGB, selain kita bisa setting lewat key di keyboardnya dengan mencet FN plus garis miring buat ganti-ganti warnanya dan juga FN plus delete buat ganti efek dari RGB-nya, kita juga bisa setting lewat softwarenya Ako yang namanya Ako Cloud Driver. Di sini kalian bisa setting untuk fungsi dari masing-masing key dan di sini juga ada 4 preset. Jadi kalau kalian punya 4 profile untuk masing-masing skenario penggunaan, itu udah bisa banget. Terus di sini kayak tadi gue udah bilang juga, kita bisa setting untuk RGB-nya kayak ganti-ganti mode efek, kemudian juga untuk tingkat kecerahan dan speed-nya juga bisa diatur di sini. Selain itu juga ada tab makro, di mana kita juga bisa setting makro lewat keyboard ini. Buat switch-nya yang dipakai di keyboard ini tuh dia pakai Ako Jelly Switch. Jadi ini switch buatan Ako dan yang gue punya yang Jelly Blue. Sebenarnya dia ada yang lain juga kayak yang Jelly White dan juga yang Jelly Pink. Tapi sedikit beda dengan blue switch pada umumnya. Jadi kalau biasanya blue switch itu kan clicky, tapi di sini tuh tactile. Sedangkan yang putih sama yang pink itu linear. Dan kalau kita ngomongin switch-nya, ini tuh menurut gua udah bagus banget ya.
Bahkan kalau kita bandingin sama Gateran ataupun Otemu, ini masih jauh lebih bagus. Dan tentunya di sini switch-nya juga udah hot swap, jadi bisa kalian ganti-ganti. Dan dia tuh punya soket universal 5 pin. Kecuali di angka 1 sama 2 yang masih 3 pin, soalnya di sini tuh mentok sama housing atau bezel buat Type-C konektornya. Di keyboard ini juga tentunya udah ada stabilizer yang udah di pre-loop dari pabriknya, dan juga udah kepasang foam dampener di bawah PCB-nya. Tapi karena kita nggak ada rencana buat modding, jadi mungkin langsung aja kita masuk ke sound test-nya. Buat kapasitas baterainya di sini tuh di 1800 mAh yang menurut gua ini udah cukup gede ya. Bahkan kalau misalnya kita bandingin sama ini Noir N1 V3 yang biasanya gua pakai sehari-hari, ini tuh kapasitas baterainya di 1450 mAh. Dan untuk penggunaan gua sehari-hari sih tanpa RGB biasanya tuh sekali ngecas bisa 50 sampai 60 jam. Jadi harusnya di Akko ini bisa lebih awet, mungkin bisa 70 sampai 80 jam. Terakhir kita ngomongin soal value-nya. Kayak tadi di awal gue udah bilang kalau ini adalah best budget pre-built keyboard. Karena harganya itu ya nggak nyampe sejuta, atau lebih tepatnya 990.000, tapi apa yang kalian dapetin tuh lebih dari ini. Iya, kayak contohnya aja kalau misalnya kalian mau beli part-partnya secara terpisah, itu tuh dijual. Kayak contohnya keycap-nya. Di sini tuh harganya kalau kalian cek di pasaran, keycap yang persis kayak gini harganya 840 ribuan. Udah hampir seharga keyboardnya. Belum lagi switch-nya yang satunya itu di 5 ribuan, jadi kalau kalian punya 65 piece, itu udah 325 ribu, yang kalau di total itu udah 1.165.000. Belum lagi kita harus hitung harga keyboardnya sama aksesoris yang kita dapetin. Pastinya akan jauh lebih mahal lagi. Jadi menurut gua sih kalau kalian mau beli keyboard yang nggak mau repot di modding-modding lagi, tinggal beli terus langsung pakai, ini adalah salah satu rekomendasi yang menurut gua cukup menarik juga. Dan kayaknya segitu aja review kita buat keyboard Akko 3068B World Tour Tokyo Edition. Link pembeliannya nanti akan gua taruh di kolom deskripsi kayak biasanya. Dan mudah-mudahan kalian masih bisa dapat di harga 1 juta. Soalnya saking worth it-nya keyboard ini, gua tuh ada lihat di pasaran, harganya udah melambung cukup tinggi, ada yang jual di 1.100.000, 1.200.000, bahkan di 1.500.000 juga ada. Dan sekali lagi, thank you buat kalian semua yang udah nonton. Support kita terus pastinya dengan cara like, subscribe, dan juga share video ini. Kita ketemu lagi di video selanjutnya. Bye-bye.